Fais-moi des mots. Véronique Zana. Flou. Un état. Une vision. Une conséquence. Il se fait artistique pour en dire bien plus qu'il n'en montre. Il permet la mise au point, un réglage et presque une identité. Protégeant ceux inexorablement attirés par la lumière, il apaise la brûlure d'un savoir insupportable. Il crée le trouble, véhiculant dans le regard une émotion familière du corps. Il crée la confusion dans ces situations où les mots voltigent sans se faire comprendre et deviennent mal entendus. Dans la logique, il se substitue au binaire pour laisser place à ces variables intermédiaires. Il sied si bien à la complexité et fait couple avec la probabilité. Fumeux, nébuleux, il fait émerger un univers sans contour et introduit à l'illimité. Vaporeux, il accompagne l'étoffe d'un vêtement souple ou une chevelure encore sous la sensation de la main qui l'aura effleurée. Le prononcé est un souffle qui apporte un peu de paix, un chemin vers une intériorité agitée. Il évoque le son ouaté des pas dans la neige. C'est un « on y est presque » ou « zut, j'ai raté le coche ». Presque un mi-dire, une manière protégée de faire face à l'erreur, à ce qui reste impossible à dire ou à faire. Une porte vers l'inachevé. Son illisibilité mène parfois à ressentir le vol, le rapt, floué de bien plus que du matériel, une faute dont on comprend tardivement la portée. Salutaire, c'est la lumière, outil de l'examen d'une année de vie. Le flou n'est pas sans couleur. Il permet ces pastels qui peignent la romance, la douceur de l'air. Cette brume légère, un peu d'évanescence, un flottement propice à la rêverie, et n'est-ce pas ce qui porte à y penser autrement, afin d'en sortir le regard affûté, qui perçoit le relief en toute chose, et cette énergie du neuf? D'un ralenti à un nouveau départ. J'y pense. Et puis j'oublie.